Хәйерле көн, эфирҙа аҙна сығарылышы. Күмертау ҡалаһында Йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығы коллегияһының күсмә ултырышы һәм ошо уҡ өлкәнең идаралыҡ органдары етәкселәре менән кәңәшмә булып үтте. Был маҡсат менән беҙҙең ҡалаға республиканың муниципаль берәмлектәре вәкилдәре килде. Тикшереү өсөн йәштәр сәйәсәтенең актуаль һорауҙары күтәрелә, уларҙың перспективалары ҡарала. Дөйөм алғанда, коллегия өс йүнәлештә эшләй: спорт төрҙәре үҫеше, хәрби-патриотик тәрбиәләү һәм йәштәр инициативаларына ярҙам күрһәтеү. Күсмә кәңәшмәлә ҡатнашыусылар өсөн бер нисә объект буйлап экскурсия үткәрелә, ә иң яҡшы спортсыларға ведомство бүләктәре тапшырыла. Ошо көндәрҙә беҙҙең ҡалаға Йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығының коллегияһы килә. Бында шулай уҡ республиканың төрлө райондарынан 200-ҙән ашыу белгестәр йыйыла. Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәге янындағы майҙанда ҡунаҡтар беҙҙең ҡалала булған төп йәштәр хәрәкәттәре һәм алып барылған спорт төрҙәре менән танышты. Мәктәптәрҙең кадет кластары строй әҙерлеге алымдарын күрһәтте, ә кесе класс уҡыусылары патриотик йырҙар менән ҡунаҡтарҙы сәләмләне. 14 кадетских классов. Из них два полицейских класса по линии МВД, один казачий класс, два класса пограничных войск ФСБ, один класс по линии судебных приставов, один класс по линии МЧС. Йәштәр сәйәсәте һәм спорт үҫтереү өлкәһенең актуаль һорауҙарын тикшереү өсөн коллегияла ҡатнашыусылар үҙәктең тамашалар залына күсте. Был йүнәлештә алып барылған эш тураһында доклад менән хакимиәт башлығы Борис Беляев сығыш яһай. Күмертау ҡалаһында айырым рәүештә спорт төрҙәрен һәм физик культураны үҫтереү буйынса программа ҡабул ителә. Тренерлыҡ составты, матди-техник базаны иҫәпкә алып, 5 спорт йүнәлештәре билдәләнә. Аҙаҡҡы 6 йыл эсендә улар маҡсатлы рәүештә үҫтерелә. Дзюдо, греко-римская борьба, лыжные гонки, тяжелая атлетика, бокс. По каждому из опорных видов спорта Кумертау проводятся масштабные турниры всероссийского и республиканского уровня. Спортивной визитной карточкой Кумертау последних лет стали турниры на призы главы администрации по дзюдо и греко-римской борьбе, на каждой из которых собираются до 300 спортсменов Башкортостана, Оренбургской области и Казахстана. Более 20 лет в городе проводится всероссийский турнир памяти заслуженного тренера России, мастера спорта Советского Союза по дзюдо Сержика Анушавановича Антиняна, основоположника школы дзюдо в городе Кумертау. Күмәк спорт төрҙәре үҫеше туранан бының өсөн булдырылған шарттарҙан тора. Борис Беляев ағымдағы йыл ҡалала индерелгән яңы индерелештәр менән һәм Волга янындағы федераль округ һәм Рәсәй ярыштарында уңыштарға өлгәшкән спортсыларҙы, уларҙың тренерҙарын бүләкләү эше менән таныштырҙы. Был уларҙы дәртләндерә һәм яңы уңыштарға көйләй. Былар барыһы ла спортҡа иғтибарҙы арттыра һәм был өлкәнең үҫешенә ыңғай йоғонто яһай. Шулай уҡ хакимиәт башлығы Борис Беляев хеҙмәттәшлек өсөн республиканың премьер-министр урынбаҫарына ҡаланың инициативаларына иғтибарлы булғаны һәм ярҙамы өсөн рәхмәт хатын тапшырҙы. Марат Маһаҙиев ҡалала спорттың уңышлы үҫешен һәм дөрөҫ патриотика тәрбиәләү өсөн билдәләне. Был киләсәктә сәләмәт милләт үҫтереү өсөн мөһим. Было очень приятно смотреть на эти воодушевленные лица, которые сегодня нам демонстрировали и упражнения с оружием, и просто прохождение. И, конечно же, я думаю, что это готовые кандидаты или готовые курсанты наших военных учебных заведений, которые завтра встанут на защиту нашей Родины. Шулай уҡ республика хөкүмәтенең премьер-министры урынбаҫары спорт объекттарына барыуҙан тәьҫораттары менән уртаҡлашты. И сегодня мы уже посетили абсолютно готовый, действующий физкультурно-оздоровительный комплекс с замечательным бассейном. Главное, там есть жизнь, там занимаются ребятишки, занимаются и в тренажерных залах. Но мы посетили строящийся ледовый комплекс, 320 миллионов капитальных вложений, и к исходу, нет, к июню 2017 года объект по плану должен быть введен, и он, я уверен, будет введен. Это, наверное, станет изюминкой не только города Кумертау, но и всей южной составляющей нашей республики. Сара сиктәрендә иҫтәлекле миҙал һәм грамота менән хакимиәт башлығы Борис Беляев бүләкләнә. Бүләк 2014 йылда Сочи ҡалаһында Олимпия һәм Паралимпия уйындарын үткәреүгә тос өлөш индергәне өсөн бирелә. Кәңәшмәне дауам итеп, унда ҡатнашыусылар республика төп спорт төрҙәрен үҫтереү, спорт сараларында медицина хеҙмәтләндереүҙе тәьмин итеү һәм еңел атлетиканы үҫтереү тураһында һүҙ алып барҙы. Коллегия ултырышынан һуң ҡунаҡтар Гефес хәрби-патриотика клубына барҙы һәм учреждениеның бар йүнәлештәге эше менән танышты. Шулай уҡ үҙҙәренең һәләттәрен төрлө спорт төрҙәрендә һынап ҡараны. Был иҫәптә автоматты һүтеп йыйыу һәм атыш. Хәрби дан музейы Гефестың байтаҡ ҡаҙаныштары араһында айырым урын алып тора. Унда булған экспонаттарҙы етәкселәр ҡунаҡтарға күрһәтте. Музей боевой славы. Добро пожаловать. Здесь у нас музей был сформирован в 2009 году, и с тех пор мы уже начинаем работать. Артабан ҡунаҡтар тау әҙерлеге һәм спелеотуризм менән шөғөлләнеүселәр түңәрәге эше менән танышты һәм Гефестың төрлө яҡлап эшен юғары баһаланы. Видно, насколько ребята заинтересованы и задействованы в этой работе. Конечно, это благодаря все, опять же, политике руководства, в первую очередь, района, города и, конечно, клуба и политики администрации именно в заинтересованности развития как молодежной политики, так и спорта в городе. Поэтому хотелось бы поблагодарить всех за такую настоящую, вот именно настоящую работу от сердца. Большое спасибо людям, которые вкладывают сюда всего себя. Үткән йылы Күмертау эшҡыуарҙарына 16 миллиондан ашыу аҡса бирелә. Ағымдағы йыл 90 миллиондан ашыу аҡса бүлеү күҙаллана. Былар барыһы ла бизнесҡа ярҙам итеү программаһы сиктәрендә. Ошо көндәрҙә үткән кәңәшмәлә ярҙам итеү йүнәлештәре буйынса саралар күләме билдәләнә. 95 миллиондан ашыу аҡсаны Күмертау эшҡыуарҙарына бушлай бирергә кәрәк. Ошондай бурыс эшҡыуарлыҡты үҫтереү һәм был тармаҡҡа ярҙам итеү советы алдында тора. Аҡса күләме рекордлы. Күберәге тик Мәскәү һәм Санкт-Петербург ҡалаларына бирелә. Ошо көндәрҙә хакимиәттең конференциялар залында советтың сираттағы ултырышы булып үтте. Унда сараларҙы йүнәлештәр буйынса билдәләйҙәр. Барыһы ярҙам йүнәлештәре быйыл бишәү. Лизинг түләүҙәр өлөшөн компенсациялау, кредит проценттарын ҡайтарыу, ҡоролмалар һатып алыу өсөн һәм социаль эшҡыуарлыҡты башланғыс этабында субсидиялау. Сегодня нам на совете необходимо рассмотреть два вопроса. Первое – распределение суммы субсидий между видами поддержки. И второе – установление максимальной суммы субсидий на одного получателя поддержки. Алдан билдәләү буйынса стартап алыусыларҙы ойошманы асыусылар иҫәбенән сығып, 300 мең йәки 600 мең һумға тиклем субсидиялау хәл ителә. Ҡоролма алырға теләүселәргә 5 миллион һумға тиклем аҡса бүлеү күҙаллана. Лизинг түләүҙәр буйынса сығымдары өлөшөн ҡапларға теләүселәр өсөн 3 миллион һумға тиклем. Башҡа ярҙам алыусылар өсөн һәр йүнәлештәр буйынса 1 миллион һумға тиклем бүленәсәк. Деньги, которые нам выделяются из федерального республиканского бюджета в объеме 95 миллионов рублей, мы обязательно освоим. У нас очень активные предприниматели, которые уже заполняют пакеты документов, оформляют, приходят с вопросами, и освоение будет однозначно. Конкурс асыҡ, алдан бер ни ҙә хәл ителмәй. Барыһының да ярҙам алыу өсөн форсаты бар. Ошондай һүҙҙәр әңгәмә барышында әйтелә. Эшҡыуарҙарҙан заявкаларҙы күп функциялы үҙәктә ҡабул итә башлайҙар. 6 июндән 25-енә тиклем конкурс муниципаль бюджеттан субсидиялауға бара. Эшҡыуарҙарға урындағы аҡсаларҙы бүлгәс, республика саралары килә башлаясаҡ. Һуңынан федераль. Заявка биргән эшҡыуарҙар әлбиттә һәр береһе ярҙам ала алмаясаҡ. Бының өсөн конкурс шарттарын үтәргә кәрәк. Нужно не иметь задолженности по налогам. Да, это очень сложно. Не все предприниматели на определенный момент времени не могут обеспечить полное погашение долгов. Нужно именно заниматься тем видом деятельности, который прописан в программе. Он довольно-таки широкий, но все-таки он есть. То есть банковские организации, страховые компании и горный бизнес, допустим, они не могут получить эту поддержку. В прошлом году был запрет на оптовую розничную торговлю. В этом году он вернулся, эти виды деятельности. А также предприниматели должны обеспечить, создать рабочие места. То есть если ты создал два рабочих места, то шансы твои выиграть конкурс очень маленькие. Күп функциялы үҙәккә республика ярҙамына ла дәғүә итеүселәр заявка бирә ала. Хәҙер бының өсөн Башҡортостандың баш ҡалаһына барырға кәрәкмәй. Федераль сараларҙы файҙаланыу өсөн проекттарҙы моноҡалалар үҫеше фондынан Күмертау ҡалаһының проект менеджеры Андрей Мигель ҡараясаҡ. Ауыр тормош хәленә эләгеүҙән бер кем дә һаҡланмаған. Өлкәндәр бар ауырлыҡтарҙы еңелерәк кисерһә, балаларға ҡатмарлы тура килә. Бындай хәлдә уларҙы ҡалдырыу ярамай. Ошо көндәрҙә Күмертауҙа делегация ауыр тормош хәленә эләккән ғаиләләргә барҙы. Балаларҙы яҡлау көнөндә хакимиәт башлығы ҡала ойошмалары етәкселәре менән ауыр тормош хәленә эләккән ғаиләләргә барҙы. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, бындай хәйриә акциялары аҙаҡҡы 5 йыл эсендә изге йолаға әүерелде. Үткән йылы Күмертау эшҡыуарҙары ла сарала әүҙем ҡатнашты һәм аҙ тәьмин ителгән ғаиләләргә балаларҙы уҡыу йылына әҙерләүгә ярҙам күрһәтте. Вот мы попросили наших предпринимателей оказать помощь, поддержку, внимание определенное вашим детям, вашей семье, Эдуарду лично. Спасибо большое. Хотим, чтобы все-таки выздоравливал, никогда не терял надежды и был всегда уверен в себе. Держи. Ой, огромное так, ну и вот вам от нашего магазина теплая зимняя куртка. Спасибо, я тебя согревалась. Спасибо большое, спасибо. Спасибо. Теплая куртка, видите? Ой, огромное спасибо вам. Так что всегда будь уверен в себе. Никогда не переживай, и надежда должна быть. Да. С надеждой надо жить всегда. Да, мы вот. Потому что всегда бывает чудо. Һәр ғаиләгә тәү кәрәк-яраҡтарҙан торған аҙыҡ-түлек йыйылмаһы бүләк ителде. Шулай уҡ белем һәм күңел асыу уйындары, тәм-томдар, кейем-һалым һәм кәнсәләр тауарҙары. Ата-әсәйҙәр хакимиәт башлығына ҡыҙыҡһындырған һорауҙарын да бирә алды. Ә ул үҙ сиратында мөмкин тиклем уларҙы хәл итергә вәғәҙә итте. Определенная грусть идет, переживания, потому что, ну, видим, вот мы зашли сегодня в семью одну, мама воспитывает четырех детей. Находятся они в 12 квадратных метров жилое помещение. Ну, конечно, тяжело на сердце, что в таких условиях, несмотря на такие условия, дети такие прекрасные у них. И нам приятно, конечно, бывать так в таких семьях, но, к сожалению, не позволяют им улучшить свои жилищные условия. Конечно же, они стоят на очереди, но очередь долго движется. Я надеюсь, что мы все-таки что-нибудь придумаем и какую-нибудь помощь будем в дальнейшем оказывать. Но очень тяжело все это видеть, как люди, дети маленькие, они все-таки болеют, но не теряют надежды на то, что все будет хорошо. Көйөргәҙе аграрийҙар яҙғы сәсеү кампанияһын уңышлы тамамланы. Халыҡ яҡшы итеп эшләп, күңелле итеп байрам итә. Күрше районда гөрләп һабантуй үтте. Һабан байрамы изге йола буйынса яҙғы сәсеү кампания тамамланыу менән байрам ителә. Был сараны күптәр көтөп ала. Сөнки байрамда күптәр тыуған еренә ҡунаҡҡа ҡайта, яҡташтары менән осраша. Изге йола буйынса Көйөргәҙе районында бар республикала кеүек үк яҙғы сәсеү кампанияһынан һуң халыҡ байрамы һабантуй үтә. Был сара сиктәрендә район үҙенең хеҙмәткәрҙәренә иғтибар бүлә, уларҙы тәбрикләй, сөнки тап кешеләр ауыл хужалығының нигеҙе. Байрамды барыһы ла күмәкләп үткәрә. Унда аграрийҙар ғына түгел, ә башҡа өлкә хеҙмәткәрҙәре лә ҡатнаша. Уважаемые главы соседних районов, работники агропромышленного комплекса, дорогие земляки и гости. Сегодня, в этот замечательный день, мы собрались на родной земле, чтобы отметить народный праздник Сабантуй. В этот день мы чествуем и говорим большое спасибо труженикам села аграрного сектора экономики, хлеборобам и животноводам, всем тем, кто каждый год выдерживает суровый экзамен на верность крестьянскому долгу. Көйөргәҙеләрҙе тәбрикләү өсөн хөрмәтле ҡунаҡтар ҙа килә. Өфө ҡалаһынан, күрше райондарҙан һәм Ырымбур өлкәһенән. Разрешите от имени Совета и администрации муниципального района, от всех куйыргазинцев приветствовать гостей, оказавших честь присутствовать на нашем празднике, и выходцев из района, приехавших разделить с нами радость и веселье. Дорогие друзья, каждый сельскохозяйственный год по-своему сложен. И этот 2016 не стал исключением. Несмотря на проливные дожди в начале посевной кампании, труженики агропромышленного комплекса района смогли в оптимальные сроки провести весенне-полевые работы. Һабантуй барыһына ла дин һәм милләткә ҡарамайынса бергә йыйылыу өсөн яҡшы сәбәп. Был Көйөргәҙе халҡын берләштергән хеҙмәт, көс һәм оҫталыҡ байрамы. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.